Heddiw dwi'n clwb Llangefni'n chwarae pêl-droed. Fel rhan o Gwyl Cefni, rydyn ni'n cael penalty shootout a bach o gemau yna a lot o bethau hwyl. Ti eisiau bod yn tîm fi? O, tîm arall. O, fi yw'r best players yna. Dwi'n chwarae Llangefni a dwi wedi cael play the tournament. Ryw diwrnod fysa fi gallu chwarae Cronfa. Dwi'n hoffi bod yn rhan o'r clwb pêl-droed Llangefni oherwydd dwi'n hoffi'r coaches a dwi'n hoffi plant y chwarae efo fi. Maen nhw'n caredig a dyn nhw byth yn gadael fi lawr. Dwi'n chwarae Llangefni a position fi ydy left back. Pam dwi di tyfu fyny, dwi rili eisiau chwarae Cymru. So mae'n gret bod dwi wedi dod yma i practisio yma. Dwi'n licio play yma a mewn Cif y Môr. Ar ôl fi chwarae ffwtbol, dwi'n mynd nôl i'r clwb i gweld Cymru chwarae ffwtbol.